Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bertemu kembali dalam majlis ilmu yang pada hari ini, yakni setiap hari Ahad, kita akan isi dengan subjek akidah. Kita sedang mempelajari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Dalam akidah jilid 2 ini, dalam bab 1, beberapa contoh amalan syirik. Apa contohnya? Sihir, ruqyah, jampi mentera, tamimah, tangkal azimat, at-tiyarah, syafaat yang batilah, tabarruk. Bab yang kedua, wasail yang menafikan tauhid dan kesempurnaannya, yakni beberapa perkara yang boleh mengurangi kesempurnaan akidah. Antara lain tawassul bid'ah, antara lain menjadikan kuburan sebagai masjid. Yang keempat, al-ghulu, iaitu sikap keterlaluan menyanjung orang-orang saleh. Yang keempat, takdis. Dan bab yang ketiga baru kita selesaikan minggu lalu, itu pun melalui 3 siri, iaitu bab wala dan bara. Hari ini kita akan bahas bab yang keempat. Bab yang keempat pula ialah wasitiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wasitiyah. Bahagian ini perlu kita bagi kepada 2 siri. Wasitiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa makna wasitiyah? Dalam hal-hal apakah wasitiyah itu dituntut? Hari ini kita akan bahas perkara ini. Sebab kalau tidak faham perkara ini, kita akan jadi orang yang kalau tidak longgar akidahnya, atau sebaliknya dia akan jadi orang yang melampau, ulu. Sebab wasitiyah maknanya pertengahan. Wasitiyah maknanya sederhana. Tidak kurang, tidak lebih. Tidak longgar dan tidak keras. Itu makna wasitiyah. Dan perkataan wasat. Wasat maknanya tengah. Nah, kita
mula dengan muka surat 179. Buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Bab yang keempat. Pertama sekali, umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah disebut oleh Allah sebagai umat yang terbaik. Umat Islam adalah umat yang terbaik selagi mereka itu mengamalkan wasitiyah. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Islam sebagai agama atau umat yang terbaik. Ini firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Terjemahan harfiahnya, kamu, kata Nabi, adalah umat, kamu, kata Allah kepada Nabi dan umatnya, adalah umat yang terbaik. Kamu, hai Muhammad, dan umatmu, umat akhir zaman, adalah umat yang terbaik, yang dilahirkan untuk manusia, menyeru kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar dan beriman pada Allah. Ini syaratnya. Allah sebut syaratnya. Kalau ingin jadi umat yang baik, terbaik, 3 perkara mesti ada pada kita. Ajak orang berbuat baik, amar ma'ruf, cegah orang daripada kemungkaran, maksiat, dosa, dan yang ketiga, mantapkan iman. Baru kamu jadi orang yang baik. Maksud ayat, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terbaik dan paling berguna untuk manusia lain. Bukan saja baik, tapi berguna untuk manusia lain. Oleh itu mereka disifati sendiri oleh Allah yaitu suka menyuruh kepada yang ma'ruf, suka mencegah daripada yang mungkar, dan beriman kepada Allah. Dan beriman kepada Allah. Umat Muhammad juga adalah umat pertengahan. Ini dia, kita akan jumpa di sini nanti. Wasatah. Umat Muhammad juga adalah umat pertengahan di antara segala umat. Di antara Yahudi, Nasrani, musyrikin, umat Muhammad adalah umat pertengahan. Nah, pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdapat semua kebaikan yang tidak terdapat pada umat-umat yang lain. Ini sebagaimana firman Allah pula pada ayat yang lain, ayat 143 Al-Baqarah. Wa kadzalika ja'alnakum
ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan. Ummatan wasata diterjemahkan atau ditafsirkan dengan adil dan pilihan. Agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul, yakni Muhammad, menjadi saksi atas perbuatan kamu. Allah Subhanahu wa taala sebut perkara ini. Tapi umat Muhammad menjadi umat wasata, adil dan pilihan selagi mereka mengamalkan Islam wasitiyah, Islam pertengahan. Pertengahan dengan makna berlaku adil senantiasa, yakni meletakkan sesuatu pada tempatnya, dan jadi umat pilihan. Bukan umat yang tercela, umat yang mundur, umat yang ditakuti. No. Terpilih. Nah, sekarang kita ingin tahu apa itu wasitiyah, Pak Ustaz. Perkataan wasitiyah diambil dari perkataan wasat yang mengandung makna pertengahan, sederhana, adil, pilihan. Itu dia 4 makna dari perkataan wasat. Itu sebabnya dalam terjemahan bahasa Arab, Timur Tengah dipanggil dengan Syirqul Awsat. Awsat dari kata wasat juga. Asyirqul Awsat. Syarq maknanya timur, Awsat itu tengah, Timur Tengah. Jadi wasitiyah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengandungi makna karena hanya merekalah umat yang berada di atas kebenaran. Merekalah umat yang berada di atas al-haq. Kebenaran yang terdapat pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih menyeluruh dan sempurna jika dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Malahan lebih daripada itu, mereka dijadikan kayu pengukur. Jadi standard di antara para rasul dan umat-umat mereka. Umat Nuh, umat Ibrahim, umat Musa, umat Isa. Bila kita bandingkan, kita compare dengan umat Muhammadlah yang terbaik. Itu maksudnya. Ini sebagaimana firman Allah di dalam ayat di atas. Litakunu syuhada'a 'alan nas. Supaya kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia. Kita umat Muhammad akan jadi saksi. Jadi maksud ayat umat Muhammad dijadikan umat yang adil dan pilihan karena mereka akan menjadi saksi atas perbuatan orang-orang yang menyimpang dari kebenaran di dunia dan di akhirat.
Di sini Ustaz tidak masukkan satu hadis yang sangat penting. Apa maksudnya Pak Ustaz? Kita umat Muhammad akan menjadi saksi bagi umat-umat yang lain. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Coba dengar baik-baik. Manusia yang mula-mula dibangkit atau ditanya oleh Allah di akhirat nanti adalah Nabi Nuh. Nabi Nuh adalah rasul yang pertama. Sebagai rasul. Adapun nabi adalah Adam. Beza antara nabi dengan Adam. Kita dah belajar dalam buku 1. Perbezaan rasul dengan nabi. Adam bukan rasul. Beliau adalah nabi. Sebab beliau terima wahyu hanya untuk dirinya, isterinya dan anak cucunya. Beliau tidak punya umat. Rasul pertama yang mempunyai umat adalah Nabi Nuh. Lalu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam ditanya oleh Allah, "Ya Nuh, al ballaghta risalati?" Allah tanya, "Nuh, sudah kau sampaikan atau belum risalah, message, ajaran yang aku suruh agar engkau sampaikan? Engkau telah sampaikan atau belum?" Bukan bermakna Allah tanya ini Allah tak tahu. Allah tahu. Tapi Allah tanya. Pertanyaan Allah ini memberi satu hikmah. Apa hikmahnya Pak Ustaz? Tunggu sebentar. Begitu ditanya hal balaghta risalati, apakah engkau telah sampaikan risalahku, ajaranku kepada umatmu wahai Nuh? Nuh jawab, "Na'am, qad balaghtu." Betul ya Allah, aku telah sampaikan, engkau Maha tahu. Lalu Allah Subhanahu wa taala tanya pula kepada kaum Nabi Nuh, "Ya qaum Nuh, hal ballaghakum risalati?" Apakah dia Nuh ini telah sampaikan risalah aku kepada kamu wahai kaum Nabi Nuh? Umat Nabi Nuh jawab, karena takut disiksa oleh Allah, "Ma ja'ani ahadun." Tak ada seorang pun yang datang menyampaikan risalahmu kepada kami. Ya Allah. Mereka bohong. Mereka mendakwa Nabi Nuh tak menyampaikan. Allah tanya balik kepada Nabi Nuh, "Wahai Nuh, kau katakan engkau telah menyampaikan risalahku kepada umat. Umatmu pula menidakkan bahawa engkau tidak sampaikan. Siapakah gerangan orang yang engkau mahu aku panggil untuk menjadi saksi bagimu bahawa engkau telah menyampaikan risalahku?" Lalu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam minta kepada Allah, "Tolong, ya Allah, tolong panggil Muhammad dan umatnya agar menjadi saksi bahawa aku memang telah sampaikan risalahmu kepada umatku."
Lalu Allah pun panggil Nabi Muhammad dan umatnya, Ya ummata Muhammadin, wahai umat Muhammad, betulkah Nuh ini telah sampaikan risalahku kepada umatnya? Nabi Muhammad dan umatnya menjawab, Naam. Akhirnya terbelalah Nabi Nuh dan nampaklah kebohongan kaum Nabi Nuh. Lalu Allah panggil pula Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim, hal ballaghta risalati? Sudah engkau sampaikan atau belum pesan-pesanku kepada umatmu? Lagi-lagi Nabi Ibrahim menjawab, Naam, qad ballaghtu. Benar ya Allah, aku telah sampaikan. Engkau Maha tahu. Tanya lagi umat Ibrahim, Ya ummata Ibrahim, apakah Ibrahim telah sampaikan kepadamu, wahai umat Ibrahim, ajaranku? Mereka jawab sebagaimana jawaban umat Nuh, Ma ja'ana ahadun, tak ada seorang pun yang datang menyampaikan kepada kami risalahmu, ya Allah. Lagi-lagi Allah tanya, Ya Ibrahim, kau cakap lain, umatmu cakap lain. Siapa yang engkau ingin agar aku panggil untuk menjadi saksi bagi pihak kamu bahawa kamu benar-benar telah menyampaikan? Lagi-lagi Ibrahim memohon, Ya Allah, tolong panggilkan Muhammad dan umatnya. Allah panggil, lagi-lagi umat Muhammad ditanya, Ya Muhammad, Ya umat Muhammad, betulkah Ibrahim telah menyampaikan risalahku kepada umatnya? Lagi-lagi Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, Benar ya Allah, Ibrahim telah menyampaikan risalahmu kepada kaumnya. Timbul pertanyaan, mengapa Nabi Muhammad dan umat Muhammad dapat menjadi saksi padahal mereka tidak sezaman? Coba bayangkan betapa jauhnya umat Muhammad. Nabi Nuh, setelah sekian lama Nabi Adam diturunkan, muncul Nabi Nuh sebagai rasul yang pertama. Berapa ribu tahun itu? Dari Nabi Nuh ke Nabi Ibrahim pula 1000 tahun. Nuh saja berdakwah 950 tahun. Dari Ibrahim dapat anak Ismail dan Ishak. Daripada Nabi Ishak dapat Yakub. Daripada Yakub dapat Yusuf. Lebih kurang 400 tahun daripada Yusuf muncul Nabi Musa. Dari Nabi Musa muncul Nabi Isa 1800 tahun. Antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad 600 tahun. Lihat berapa ribu tahun. Nabi Ibrahim dan Nabi Nuh diutus oleh Allah. Pertanyaannya, dari mana Nabi Muhammad dan umat Muhammad mengetahui bahawa Ibrahim dan Nabi Nuh telah menyampaikan risalah Allah? Padahal mereka tidak sezaman. Jawabnya, Al-Quran. Al-Quran ada menyebut tentang Nabi Nuh dalam surat Nuh. Dalam Al-Quran, Allah menyebutkan tentang kisah Nabi Ibrahim dalam surah Ibrahim dan surah-surah yang lain.
Sedangkan kandungan Quran pula, zalikal kitabul la raiba fih. Semua keterangan dalam Quran benar belaka. Itu sebabnya kita berani mengatakan Nuh dan Ibrahim memang confirm telah menyampaikan risalah Allah. Tapi tentu saja yang boleh membuat penyaksian nanti kepada Allah tentang kebenaran Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim hanya mereka yang faham Al-Quran. Bukan hanya baca saja, bukan hafal saja, fahamnya tidak. Macam mana jadi saksi kalau ilmu tentang Quran tak dimiliki? Di sini nampak betapa perlunya ilmu tafsir. Faham Quran. Jangan bosan kalau Ustaz ulangi, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Beriman, membaca, memahami tafsirannya, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, dan menyampaikannya. Okey. Pada edisi yang akan datang rasanya perlu kisah itu dimasukkan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lagi mantap, insya-Allah. Oleh itu, siapa yang mengaku sebagai umat Muhammad, maka sifat wasat mestilah terserlah pada sikap dan kepribadiannya. Jangan longgar, jangan ekstrim. Hendaklah wasat. Wasat maknanya adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dan Ustaz yakin, atau dengan kata lain tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan impossible, mustahil, tak akan mungkin seseorang dapat menjadi orang yang wasata andai kata dia tidak ada knowledge, tidak ada ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmulah yang membuat kita senantiasa sederhana. Buat mana yang patut dibuat. Jangan buat perkara yang tidak disuruh oleh Nabi. Wasata ada kaitannya dengan ilmu. Demikian juga kebenaran atau al-haq pada dirinya hendaklah lebih sempurna. Tetapi kedua-dua ciri tersebut, yakni wasat pertengahan dan al-haq kebenaran, tidak akan mungkin tercapai tanpa berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Nabi. Yes, ini yang Ustaz maksudkan. Hendak wasat macam mana? Quran tak faham, hadis tak faham. Itu sebabnya Ustaz cuba hendak tolong. Selain tafsir, Ustaz juga buat sudah 5 jilid buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sangat mustahab. Malahan kedua-dua sumber tersebut mestilah ia jadikan pedoman, imam, leader dalam segala urusannya. Sama ada yang berkaitan dengan usul, iaitu akidah, atau furu', hukum, hakam, amalan. Hakikat ini ditegaskan oleh Allah di dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Cuba dengar baik-baik ayat 65 dari surat An-Nisa ini.
dan demi Tuhanmu Allah bersumpah. Bersumpah dengan nama dirinya, Tuhanmu, sama dengan demi Allah. Mereka pada hakikatnya tidak beriman, sehingga mereka menjadikan kamu, wahai Muhammad, sebagai hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan. Wallahi, fala wa rabbik, demi Tuhanmu, mereka umatmu tak beriman lagi, hai Muhammad, sehingga mereka rujuk kepadamu tentang hukum hakam yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Apa maksudnya ini? Allah kata, Allah berfirman sambil bersumpah. Allah bila bersumpah menunjukkan perkara itu sangat mustahak, sangat penting. Apa konten kandungan sumpah Allah? Allah menafikan iman umat Muhammad, sehingga mereka merujuk kepada Nabi Muhammad dalam hukum hakam Islam. Hukum hakam yang mereka perselisihkan, mereka refer kepada Nabi Muhammad. Lalu mereka terima sepenuhnya apa yang Nabi Muhammad katakan, dan dalam hati mereka tidak ada rasa keberatan untuk menerima hukum hakam yang telah ditetapkan oleh baginda. Pak Ustaz, bagaimana kita hari ini boleh bersikap demikian padahal Nabi Muhammad sudah tidak wujud? Apakah ayat ini juga mengena kepada diri kami yang telah ditinggalkan oleh baginda 15 abad yang lalu? Yes. Ingat kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaz itu. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Bukan untuk sahabat Nabi saja yang jumpa Nabi, termasuk kita. Macam mana Pak Ustaz? Nabi ada sebut tak? Al-ulama'u warasatul anbiya. Para ulama itu adalah penerus tugas Nabi. Namanya ustaz ke, ustazah ke, pendakwah ke, kiai ke, tuan guru ke, habib ke, semua mereka adalah pewaris ajaran Nabi. Tapi ustaz berpendapat, mana-mana dari kalangan mereka, ustaz ke, ustazah ke, pendakwah ke, habib ke, kiai ke, ulama ke, tuan guru ke, tak layak dikatakan pewaris ajaran Nabi bila ajaran yang dia sampaikan suka-suka hati, ikut akalnya saja. Malah berani menyebarkan hadis-hadis palsu. Itu bukan pewaris Nabi. Sebab Nabi kata, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan faqad kafara." Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang menyebarkan ajaran palsu, bukan dari aku, dia kata dari aku,
suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Pewaris Nabi, dia baca ayat Quran, ini tafsirannya, dia baca hadis Nabi, ini derajatnya dan ini syarahannya. Yes. Itu sebabnya apabila kita ditegur oleh seorang ustaz, akidah kamu mengatakan bahwa iblis itu berasal daripada malaikat, itu salah. Allah sebut dalam Al-Quran, kana minal jinni, iblis itu berasal daripada jin. Nah, baru-baru ini ada pula yang bertanya, kalau iblis berasal daripada jin, bukan dari malaikat, dari mana pula asal-usul Ya'juj wa Ma'juj dan Dajjal akhir zaman? Jawabnya, berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi, mereka semuanya, Dajjal ke, Ya'juj wa Ma'juj ke, adalah dari kalangan manusia. Dari kalangan manusia. Yang satu berasal dari Yahuda, Yahudi, keturunan Yahudi. Yang satu lagi berasal daripada keturunan Yafith. Yafith adalah salah satu daripada anak Nabi Nuh. Semuanya manusia. Lalu kita yang sebelumnya berpendapat iblis itu dari malaikat, begitu dijelaskan, kita terima dengan baik. Tidak ada kesal hati, itu maksudnya. Tapi bila dia terima terpaksa, tapi dalam hatinya menolak, belum beriman lagi. Itu maksudnya. Kawan, salah satu syarat untuk amal diterima, mesti mutaba'atul Rasul. Yang kamu ini puasa sempena Isra Mi'raj. Yang kamu ini puasa sempena Maulidir Rasul. Dari mana datangnya? Oh, tuan guru saya kata, tak, dia tidak datang dari Nabi suruhan itu. Oh, kalau begitu baiklah Pak Ustaz, saya tak buat lagi. Yes, sepatutnya macam itu. Baru namanya orang beriman. Tapi kalau hanya terima di mulutnya saja, tapi dalam hati menolak, belum beriman. Ini makna ayat. Allah bersumpah, demi Allah, demi Tuhanmu, tidak beriman daripada salah seorang kamu, sehingga mereka merujuk hukum hakam agama kepadamu, hai Muhammad. Dan mereka terima dengan senang hati, tanpa rasa kesal. Yes. Ayat 65 surat An-Nisa. Yes. Nah, sekarang kita berpindah kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz jelaskan pagi ini hanya 1 jam ya, seperti biasa. Andai kata tidak habis sebagaimana yang dirancang, kita ada bahagian yang kedua next week, insya-Allah. Siapa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Kita sedang bercakap wasitiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maknanya puak Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka punya amalan wasat. Wasata. Umat yang pernah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Umat Muhammad yang paling bahagia dan paling baik, umat Muhammad yang paling mulia dan paling baik adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi mereka di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seperti umat
Jadi mereka di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seperti umat Muhammad di antara semua umat yang lain. Umat Yahudi, umat Nasrani, umat musyrikin, umat Buddha, umat Hindu. Umat yang pertengahan ini, umat yang hebat ini, umat Muhammad. Tapi belum berhenti sampai di situ. Bila kita tinjau dari semua umat Muhammad yang terbaik, yes, itu maksudnya. Beruntunglah kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari kalangan umat Muhammad pula, mereka lah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, umat yang terbaik. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, umat Muhammad ada 73 puak. Termasuk Syiah, termasuk Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Dari semua itu, umat yang terbaik adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah, beruntung lagi. Sudahlah jadi umat Muhammad, kita jadi umat Ahlus Sunnah wal Jamaah pula. Oleh sebab itu, belum selamat lagi umat Muhammad. Andai kata mereka sendiri tidak berusaha untuk menjadi umat yang terbaik dari kalangan umat Muhammad, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita doa mudah-mudahan pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berkekalan hendaknya sampai akhir hayat. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah umat yang wasat di antara umat-umat Nabi Muhammad, karena manhaj atau minhaj, perjalanan yang mereka lalui adalah sebagaimana yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang al-firqatun najiyah. Al-firqatun najiyah maknanya golongan yang selamat. Al-firqah itu puak atau tim, najiyah yang selamat. Maksudnya selamat dari neraka. Begitu ditanya siapakah puak yang selamat dari neraka, Nabi hanya jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Golongan tersebut adalah mereka yang mengikuti aku dan sahabat-sahabatku. Dari perkataan tersebutlah ahli, pengikut, member, as-sunnah, sunnah Nabi, dan jamaah adalah grup, iaitu sahabat-sahabat Nabi. Itu sebabnya Ustaz senantiasa mengajak, mari kita berkeyakinan, mari kita beribadat macam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, atau paling kurang macam yang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali buat, sebab mereka keempat-empatnya garanti masuk syurga. Dari 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali adalah 4 yang teratas. Beza tak kita dengan Syiah? Beza. Beza tak kita dengan Khawarij? Beza. Nanti kita akan belajar pada buku 3. Perbezaan antara Syiah dengan Khawarij. Syiah menyanjung Ali keterlaluan. Khawarij pula meletakkan Ali sangat bawah dan mendakwa Ali itu kafir. Nanti kita akan bahas. Tapi jangan pesan sekarang ya. Buku Akidah 3 baru akan dicetak. Balik. Kecuali hanya beberapa saja. Tak sampai 10. Yang tinggal akan dicetak segera insya-Allah. Tapi sempat insya-Allah.
Jadi berdasarkan kenyataan ini, maka jelaslah bahawa siapa yang ingin selamat daripada siksaan Allah atau termasuk al-firqatun najiyah atau dinamakan juga dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mestilah murni akidahnya, mestilah bersih manhajnya, perjalanannya, ikut Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang timbul pertanyaan, kesederhanaan dalam bidang-bidang apa yang paling dituntut Pak Ustaz, Pak Uday? Kita mesti pertengahan dalam sudut apa? Dari angle yang mana satu? Dalam aspek yang mana kita dituntut agar wasata? Ini jawabannya. Wasitiyah yang dituntut. Supaya jelas, maka wasatiyah yang dituntut oleh Islam. Supaya jelas, wasatiyah yang paling dituntut oleh Islam, sehingga dengannya setiap kita layak digolongkan sebagai ummatan wasata, umat pertengahan, maka berikut ini akan diterangkan beberapa faktor wasitiyah yang paling penting. Sebenarnya wasitiyah dalam semua hal. Tapi bila disenaraikan, ada 4 bidang yang kita sangat dituntut supaya wasitiyah. Yang pertama sekali, wasitiyah di dalam ayat-ayat sifat Allah. Di antara golongan ta'til Jahmiyah dan golongan tamsil dan tashbih. Kita mesti wasata dalam bab ayat-ayat yang menyebut tentang sifat Allah. Di antara golongan yang ta'til, iaitu menolak, dan satu lagi golongan tamsil, iaitu menyerupakan Allah dengan makhluk. Yang ini tidak, yang ini tidak. Kita mesti tengah-tengah. Nanti kita akan jelaskan satu demi satu. Tak usah bimbang. Itu dulu. Nanti hadirin dan hadirat serta para pemirsa dapat nilai sendiri. Sesuaikan dengan apa yang selama ini Ustaz ajar. Sifat-sifat Allah, Allah ada sebut dalam Al-Quran. Seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala bersemayam di atas arasy. Allah yang sebut sifat tersebut adalah miliknya. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kita tak setuju dengan golongan yang menolak Allah tidak bersemayam. Siapa awak yang tidak percaya, yang punya diri menyebut bahwa dia bersemayam? Bukan 1 ayat, 7 ayat pula. Kita juga tidak setuju dengan orang yang mengatakan, betul Allah bersemayam, tapi bersemayamnya Allah exactly, persis, sama betul dengan bersemayamnya raja-raja. Pun kita tolak. Ini tidak menolak Allah bersemayam, menyamakan Allah bersemayam dengan makhluk,
juga kita tolak. Nah, kalau begitu di mana wasatanya, Pak Ustaz? Wasatanya, sebagaimana yang Ustaz selalu sebut. Kita wajib beriman Allah memang bersemayam, tapi bersemayamnya Allah tidak sama dengan bersemayamnya makhluk. Ini yang namanya wasatah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa, Anda dah tahu dah. Kita dah bahas dalam bab Al-Asma'ul Husna 90 muka surat pertama dalam buku Al-Asma'ul Husna. Ustaz dah bahas dah kaedah-kaedah itu. Kita juga akan belajar lagi setelah wasitiyah ini tentang kaedah-kaedah nama-nama dan sifat Allah. Okey, itu satu. Kita hendaklah wasat ketika membahas ayat-ayat tentang sifat-sifat Allah. Jangan menolak, jangan pula menyamakan Allah dengan makhluk. Nanti kita akan bahas dengan lebih panjang lebar. Yang kedua, wasitiyah yang dituntut. Yang kedua, wasitiyah di dalam af'al Allah. Af'al Allah maknanya perbuatan-perbuatan Allah. Af'al adalah plural dari fi'il. Ahlus Sunnah wal Jamaah berada di tengah-tengah antara golongan Jabariyah dengan golongan Qadariyah dan lain-lain. Af'al Allah maknanya perbuatan Allah. Allah melakukan sesuatu. Kita bukan golongan Jabariyah yang mendakwa kita dalam keadaan terpaksa senantiasa. Sebab yang buat segala-galanya adalah Allah. Kita tak setuju dengan Jabariyah yang mendakwa manusia tidak berbuat apa-apa. Semuanya Allah yang kontrol. Kita juga pada masa yang sama tidak setuju dengan Qadariyah. Qadariyah pula mendakwa segala perbuatan kita adalah kita sendiri yang buat. Allah tidak ada kena-mengena, tidak ada campur tangan dengan apa yang kita kerjakan. Yang ini salah, yang ini juga salah. Nah, kalau begitu, di mana letaknya wasitiyah, Pak Ustaz? Sebabnya istilah orang-orang tua sangat tepat. Usaha pada kita, hasilnya, natijahnya, itu Allah yang menentukan. Berapa banyak kita yang berusaha untuk mendapat anak lalu kahwin, usaha untuk dapat zuriat. Berapa banyak orang-orang yang mandul kedua-duanya, tak seorang anak pun mereka perolehi sampai akhir hayat. Berapa banyak manusia yang bekerja keras mencari rezeki, tapi mereka tak kaya-kaya juga. Kita ketika berusaha itu kerja kita, tapi dengan kata lain, ada campur tangan Allah. Kita dah belajar pada buku 1. Kita ada kehendak, kita ada keinginan. Allah juga ada kehendak.
Bila bertembung antara kehendak kita dengan kehendak Allah, maka yang berlaku adalah kehendak Allah. Kita ingin sehat, lalu kita makan obat. Tapi Allah dah tetapkan bahawa obat tersebut tidak berkesan. Akhirnya tak sembuh juga, langsung meninggal dunia. Usaha pada kita, tapi ketetapan itu, natijahnya itu milik Allah Azza wa Jalla. Okey, kita teruskan sedikit lagi. Ingat ya, ini bukanlah pembahasan terakhir. Ustaz hanya nak beri gambaran saja dulu. Keempat-empat ini nanti akan kita bahas dengan panjang lebar pada pertemuan yang akan datang. Yang ketiga, wasitiyah yang dituntut. Wasitiyah dalam al-wa' dan al-wa'id antara golongan murji'ah dan golongan qadariyah. Al-wa'd maknanya janji baik. Siapa buat ini, buat ini, buat ini, dia masuk syurga. Al-wa'id, janji-janji siksa. Siapa yang berjudi, minum arak, berzina, syirik, tempatnya neraka. Itu wa'id. Al-wa'd. Makna asalnya al-wa'd itu janji, promise. Allah promise kita. Siapa yang taat kepadanya, buat suruhan, jauhi larangan, syurga. Siapa yang ingkar, suruhan tidak buat, larangan dilanggar, neraka. Kalau tidak tobat sebelum mati. Kita tidak setuju dengan murji'ah. Murji'ah punya pandangan, nanti kita akan bahas tentang puak-puak ini pada buku 3 nanti insya-Allah. Cuma sebagai gambaran. Murji'ah kata manusia apabila buat orang yang beriman, orang Islam bila buat dosa, bagaimanapun banyak dosanya, sedikit pun imannya tidak rosak. Golongan Qadariyah pula mengatakan manusia ada kodrat, manusia ada kuasa menentukan nasibnya di akhirat nanti. Dia salat, dia puasa, naik haji, garanti masuk syurga. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Ahlus Sunnah wal Jamaah suruh kita berusaha, tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah yakin yang punya otoriti, yang punya kuasa, yang punya hak menerima amalan kita atau tidak, itu otoriti Allah. Kita tak tahu. Itu sebabnya kita perlu belajar apa syarat-syarat amal yang diterima oleh Allah. Nah, yang terakhir, wasitiyah di dalam istilah agama dan iman antara golongan Mu'tazilah dan Khawarij dan golongan Murji'ah. Ada istilah-istilah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka tidak buat istilah suka-suka hati. Mereka senantiasa berpandukan Quran dan Sunnah dalam membuat istilah. Muttaqin ada dalam Quran. Mukminin ada dalam Quran. Muslimin ada dalam Quran. Fasiqin ada dalam Quran. Maksudnya macam itu. Munafiqin ada dalam Quran. Mereka tidak akan reka-reka istilah-istilah baru.
Hadirin dan hadirat, sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi, ini adalah bahagian pertama. Keempat-empat perkara tersebut akan kita jelas dengan detail pada minggu hadapan, insya-Allah. Masuk saja kita mula membahas satu, ini maknanya, dua, ini maknanya, tiga, empat, ini makna. Mudah-mudahan kita akan lebih memahaminya lagi. Yang mustahak, sebelum kita jumpa minggu hadapan, kena baca baki. Kena baca untuk memudahkan pemahaman. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan tentang konsep wasata. Konsep khairu ummah, umat yang terbaik, umat yang adil lagi pilihan, ummatan wasata. Rupanya ada syarat-syaratnya agar kami menjadi umat yang baik. Pertama sekali, kami mesti suka amar ma'ruf. Kami suka tegur bila ada penyelewengan dan kemungkaran. Dan kami mesti mantapkan iman kami. Baru layak kami dikatakan sebagai khairul ummah, umat yang terbaik. Engkau juga menyanjung, ya Allah, umat yang terbaik adalah umat Nabi Muhammad, adalah umat yang terbaik, umat pilihan. Sebab engkau bersabda, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Jadi umat Muhammad adalah pertengahan dari semua umat-umat yang lain. Dan Ahlus Sunnah wal Jamaah pula adalah umat yang terbaik dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain. Dari kalangan Syiah, Khawarij, Qadiani, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah. Oleh sebab itu, kuatkanlah. Berilah kami taufik, ya Allah, untuk bukan saja menjadi umat Muhammad, tetapi kami juga menjadi umat Muhammad yang pilihan tersebut, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadikanlah kami sebagai ummatan wasata, supaya kami selamat di dunia dan selamat di akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.